Sip. Dia tahu orang sip tong tong. Nyok, gua banting lu. Ya, pada siang hari ini di samping saya berpartisipasi sama Pak Amir, nyari samping ya. Coba mana yang punya rumah ini yang membayar kaulan? Pak Amir mana Pak Amir? Amir, Amir. Coba tolong panggil. Ini maksudnya Pak Amir tujuannya apa ini? Manggil topeng? Tujuan saya, Iya. tempo waktu saya sakit, saya kaul. Insya Allah kalau saya sehat, saya mau manggil topeng sama dangdut. Topeng dangdut. Topeng sama dangdut. Oh iya. Nanti saya ngata-ngatain Pak Amir. Loh, kok saya ngata-ngatain? Ini supaya kesaksian orang yang banyak. Oh, diomongin. Begitulah kira-kira. Jangan bilang ngata-ngatain dong. Ini Pak Amir ntar pegang ini ya. Ini pegang. Ah, ini ntar. Ini Yuli Ininya pegang ini tangannya. Ini daun. Daun. Nah, Yuli ini. Siapa namanya? Yuli. Oh, Yuli. Kalau ini? Masa nggak kenal? Ini Yuli ini. Yuli gimana? Ntar pegang ya. Bodong-bodong angsip, pakai celananya hordeng. Runyam lo. Ntar dibilangin. Dibilangin ntar. Iya. Ini pegang sekarang pegang nih. Pegang. Terus begini. Iya. Nah, boleh dengerin sanak saudara tua muda kecil besar yang syukuran ada di dalam Mas Jani ini kedua istrinya ya. Ya. Selamat panjang kedua topeng tukang dagang undang-undangan tetamu sekalian yang punya rumah. Ya. Saya disuruh buka kaulan kepada Bapak Amir. Tempo dulu Pak Amir sakitnya keliwat dari payah. Berobat ke sana kemari nggak bisa waras. Jadi budek kuping gelap mata. Sibuk dia jatuh kata sekata-katanya. Kalau kapan Pak Amir panjang umur, pahit darah, mahmur rezekinya, dia menanggap topeng Pak Kumpul. Ya. Dikabul permintaannya, dijabak pendedanya, dia nanggap topeng satu malam suntuk. Betul. Topeng sudah bukti pakai baju serta peniti kendati habis uang Pak Amir 2-3 peti supaya puas kenyang dia punya hati. Ya. Aki-aki dari kampung Melayu. Ngapain? Buset. Aki-aki dari kampung Melayu ngapain? Dagang genjer. Aki-aki dari kampung Melayu ke Kerawang Yunjung Tetampah. Sudah cukup tegur hayu, dia nggak kurang Pak Amir sewaktu apa. Iya. Yaudin yang punya salah pergi ke sumur bercuci kaki, dia minta izin sama Gusti Allah Ta'ala dipanjang umur digampang rezeki. Burung dara dari kota Ayam Mualik bermakan ampas, dengar saudara-saudara satu cerita, Pak Amir kabulnya menarik ketupat lepas. Ya. Anak kupas jalan keliling, anak kidang main di loteng, ketarik ketupat lepas di atas piring, pukul gendang tarik topeng. Mama, kabul, kabul. Hansip. Udah tahu Hansip tong tong. Nyaut gua banting lu. Ya, pada siang hari ini di samping saya berpartisipasi sama Pak Amir, nyari sampingan. Aduh, kayaknya nggak punya temen nggak enak banget. Abang gimana sih bang? Lah bagaimana bang udah begini? Abang ambil nubruk saya tuh. Maklum Pak, musim hujan rem ngocok jeblos. Nah itu mah enak di abang itu. Hah? Enak di abang. Enak di saya. Iya rugi di saya tuh bang. Ah, kalau kena mah enak bareng-bareng. Inilah sajian topeng yang tadi disediakan dari Pak Amir buat tamu-tamu undangan. Makan!